Bienvenue dans cet instant de calme et de sérénité. Ce soir, laissez-moi vous emmener dans un voyage à travers le temps, dans les collines embrumées d'un Japon ancien. Vous entendrez l'histoire d'un temple sacré, d'un amour interdit et d'une cloche dorée dont le son murmure encore des secrets aux âmes qui savent écouter. Prenez une grande inspiration, sentez la tranquillité s'installer en vous et laissez votre esprit voyager doucement avec mes mots. Il était une fois, dans une vallée paisible, entourée de collines verdoyantes, un temple ancien nommé Dojoji. Ce lieu sacré, niché au sommet d'une colline bordée de cerisiers, était connu dans toute la région pour sa grande cloche dorée. Suspendue au centre du temple, cette cloche n'était pas comme les autres. On disait que son métal venait des étoiles, qu'elle brillait sous le soleil comme un joyau céleste et qu'elle résonnait d'un son si profond qu'il semblait pénétrer jusqu'à l'âme. Les pèlerins qui montaient les longues marches du temple s'arrêtaient souvent pour écouter sa mélodie. Chaque coup de cloche était comme un souffle apaisant, capable de dissiper les pensées sombres et d'apporter une paix intérieure. Mais la cloche gardait aussi un secret, un écho qui semblait murmurer des histoires d'amour, de douleur et de rédemption. Dojoji abritait une communauté de moines pieux qui passaient leurs journées à méditer, prier et prendre soin du temple et des jardins environnants. Parmi eux se trouvait Hanchin, un jeune novice. Hanchin était un garçon réservé et studieux. Ses journées étaient rythmées par la cloche. Le premier son au lever du soleil l'éveillait doucement et le dernier au crépuscule marquait le début de ses prières du soir. Mais malgré sa dévotion et sa discipline, Hanchin ressentait parfois un vide qu'il ne parvenait pas à combler. Lorsque ses tâches étaient accomplies et que le temple était plongé dans le silence de la nuit, il se tenait souvent près de la rivière en contrebas, écoutant le murmure de l'eau et contemplant la lune qui se reflétait sur sa surface. Un soir, alors que le ciel
était teinté d'orange et que les ombres s'allongeaient, Hanshin descendit vers la rivière pour puiser de l'eau. Là, il aperçut une jeune femme assise sur une pierre lisse au bord de l'eau. Ses longs cheveux noirs flottaient doucement au gré du vent et sa robe légère semblait se fondre avec les reflets de la rivière. Elle se retourna en entendant les pas d'Hanshin et leurs regards se croisèrent. Il sentit son cœur s'arrêter un instant. Ses yeux, profonds et sombres comme la nuit, semblaient contenir un univers entier. « Bonsoir » murmura-t-elle, sa voix aussi douce que le souffle du vent. « Qui êtes-vous, voyageur de la montagne ?» Hanshin, troublé par sa beauté et par l'intensité de son regard, elle répondit d'une voix hésitante. « Je suis un humble moine du temple d'Ojoji. Et vous, qui êtes-vous, vous qui semblez appartenir à un rêve ?» Elle sourit légèrement et pendant un moment, il sembla qu'il n'y avait plus rien d'autre dans le monde que ce sourire et le murmure de la rivière. Elle lui révéla son nom, Kiyohime, la fille d'un riche seigneur des environs. Elle était venue se promener pour échapper au mur étouffant de la demeure familiale. Ils parlèrent longtemps ce soir-là, partageant des histoires simples sur leur vie respective, mais dans leurs paroles, il y avait quelque chose de plus profond, une connexion qui dépassait les mots. Le vent semblait s'arrêter pour écouter, et même les eaux de la rivière coulaient plus lentement, comme si le monde entier voulait prolonger ce moment. Pourtant, Hanshin savait que ce qu'il ressentait était interdit. En tant que moine, il avait fait vœu de renoncer à tous les attachements terrestres. Il tenta de se convaincre que cette rencontre n'était qu'un hasard, une illusion passagère. Mais Kiyohime, elle, ne pouvait oublier ce jeune moine. Chaque jour, elle retournait au bord de la rivière, espérant le revoir. Son cœur, d'abord léger comme une plume, devint lourd de désir. Chaque nuit, ses rêves étaient peuplés de l'image d'Hanshin,
et son amour, pur au début, devint une force incontrôlable. Hanshin, de son côté, évitait désormais la rivière. Il passait de longues heures à méditer, espérant chasser cette image de son esprit. Mais l'écho de sa voix, le souvenir de ses yeux revenaient sans cesse. Même les sons de la cloche semblaient parfois murmurer son nom. Un jour, ne supportant plus l'absence d'Hanshin, Kiyohime décida de monter au temple. Mais à mesure qu'elle gravissait les marches, son amour se transforma en colère. Elle se sentait trahie, abandonnée. Ce qu'elle ignorait, c'est que ces émotions, aussi puissantes qu'un torrent, éveillaient en elle une force sombre et inconnue. En arrivant près de la rivière, sa douleur se manifesta sous une forme terrifiante. Son corps se transforma. Elle devint un immense serpent. Ses écailles étincelantes, reflétant la lumière du soleil comme de l'or fondu. Ses yeux, autrefois remplis d'amour, brillaient maintenant d'une fureur ardente. Apprenant l'arrivée de Kiyohime, Hanshin, terrifié, se réfugia sous la grande cloche dorée du temple. Les moines, alarmés, tentèrent de calmer Kiyohime, mais elle ne les écoutait pas. Encerclant la cloche de son corps, elle souffla des flammes d'une intensité incroyable. La cloche, chauffée à blanc, devint presque translucide. Et Hanshin, caché en dessous, disparut dans un silence assourdissant. Lorsque les flammes s'éteignirent, la cloche, fissurée et noircie, resta silencieuse. Kiyohime, retrouvant forme humaine, s'effondra en larmes. Son cri résonna à travers la vallée, un mélange de regret, de douleur et de désespoir. Les moines enterrèrent les restes de la cloche et laissèrent la rivière reprendre son cours. Mais même aujourd'hui, certains disent que par nuit calme, un écho lointain peut encore être entendu. Et ainsi se termine
le chant de la cloche dorée, une histoire d'amour, de douleur et de rédemption, portée par les échos d'un temple ancien. Fermez les yeux maintenant et laissez le calme s'installer. Écoutez dans le silence. Peut-être entendrez-vous, vous aussi, l'écho de la cloche dorée. Bonne nuit.